Damini de bantana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikira mulabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, selayaknya seharusnya kita memuji-muji Tuhan dengan segenap hati, jiwa, pikiran kita. Karena hari ini adalah hari yang luar biasa dalam sejarah perjalanan iman kita, yaitu parningotan Ari Hasasaur ni Todde Porbadia. Tuhan mengirimkan Roh Kudus dalam Kristus sehingga kita tidak ditinggalkan sebagai yatim piatu. Sebagaimana firman hari ini menyaksikan untuk kita. Maka tetaplah senantiasa memuji, memuliakan Tuhan. Sembari berdoa dan hari ini menginang selamat beribadah. Yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan di hari yang berbahagia ini, amanami nong matua nong sudah gogo, Tuhan tamana marorok daging nang todimuna. Tapi mardonga tangyang tu keluarga, huria perhalado di dia pehitan maringanan. Hatan itu hatta di minggu bolon sadarion. Yohanes 14 ayat 15 sahat tu 26 sonoma hatana. Molona holong rohamuna diau. Radotamuna doa kapatiku. Jala pangidoku matu amai asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing. Asa imat dongani hamu saliling nai. Imatod di hasitongani naso tarjalo portibion. Aidang diida jala dang ditadda. Alai ditadda hamudo ibana. Ay narakma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu maibana. Dang tadi konoku hamu somar ama, naroma ahu madapoton hamu. Sautik nari nama, jadi dang be idaun ni portibion ahu. Alai idau muna do ahu. Aina mangolu do ahu, hamu pe mangolu do. Dinasa dari ima boton muna, au di bagasan damang jala hamu di bagasan, au jala au di bagasan hamu. Manangise na maniop akapatiki jala diradudi. Ido na holong roha diau. Alai di haholongi damang ido na holong roha diau. Au pe holong dorohaku di ibana jala papatarokku ma'ahu tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskariote. Dia doa lana Tuhan. Ubahin na holat tuhami papataromu dirim dada tu portibion. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Ganup na holong roha diau radotan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang maibana. Gabe roh mahami manopot ibana. Maringanan tu bagasan ibana. Nasohlong roha diau dang radotan ni hataku. Dangau na punahata na binige munai. Amai na marsuruau do. Ima huhatahon tu hamu tagan rap do peau dohot hamu. Alai yang go pangudian ni. Ima tod di parbadia. Sisuruan ni amai marhiti-hiti go arhu. Ajar honon jala paingotonon ni ido tu hamu. Nasa na huhatahoni tu hamu. Demikian firman Tuhan. Hurian itu hata na binarhamaul ni dibatan di bagasan Jesus Kristus. Huaso ni tod di porbadia di ngulun ya kana porsia ido topik ni mingguta di minggu bolon sadarion. Jala amanginang nungatakas tabigi tajaha tatangihon hata ni tu hatta mamakulingi hita. Paingoton manungguli hita sungod dia do holong ni roha ni Tuhan Yesus Kristus tu hita. Ay di pangido ibana do. Todi pangodian nama dongan hita rodi saliling nililing na. Jala ido bahed dido Tuhan Yesus. Dak ku tinggal hokamu dang mar ama. Akadongan na hinaholongan mangihutun hatorangan ni Evangelium ya doho epistel di minggu sadarion. Songod dia do huaso ulaun ni tod di porbadia di ngulun ya kana porsea. Amanginang adong opat hal na naing si hanguluhonota di minggu hasasaur ni tod di porbadio. Na parjolo
Roh Tuhan menyertai kita untuk selama-lamanya. Luar biasa manginang, puji Tuhan, haleluya. Tuhan naik ke sorga dan Dia mengirim satu yang senantiasa menyertai kita sampai selama-lamanya, forever and ever. Manginang, tidakkah kita seharusnya bersuka cita dan bersyukur memuji-muji Tuhan karena hal ini? Nang pe manaik Tuhan ta Yesus tu badua gijang alai dilehod do tu hita tod di pangodian nama dongani hita rodi saliling nililingna. Sialan ya manginang. Jangan engkau merasa sendirian dalam kehidupan ini. Jangan engkau merasa kesepian. Biarlah kiranya Roh Tuhan senantiasa menyertai hati pikiranmu ketika engkau menghadapi banyak problema kehidupan. Asa unang merasa hita ditinggal ho Tuhan. Ingat ma, dak dukya ditinggal ho Tuhan hita. Ai rap do ibana do hotita. Ima di bagasan toddi porbadiai. Manginang da, mula tungadong piak kabaru kilo sitono parsahiton. Unang merasa ho humasusa, unang merasa ho ditadikon alai porsiama ho dilabung mido ibana. Jada di bagasan roha pikiranmu marhidi toddinai. Yang kedua, manginang Roh Tuhan mengajarkan kita bahwa Yesus di dalam Bapa dan Bapa di dalam Yesus. Dan kita di dalam Yesus dan kita satu di dalam Yesus. Kita satu dengan Bapa di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Asa hola toddini debatado na margogo marhuaso mangalehon pangatusiyot tuakana porsea. Taringo tu hadirion ni natului. Debada ama, anak doh toddi parbadia. Anggo akana somajalo toddi parbadia dohonon nama tulu debata ni halak Kristen namanya. Ala yang gohita kana forsia. Sada do debata jala sada do nasida. Nang pe tolu gobbarana dihita kana forsia. Amanginang, maka jika engkau ingin memahami hakikat Allah Bapa, Kristus dan Roh Kudus itu sendiri, maka mintalah supaya roh hikmat, roh Tuhan itu sendiri menyingkapkan, memberikan pengertian yang benar kepadamu untuk memahami pribadi Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan yang ketiga, manginang Roh Tuhan, Roh Kudus mengajarkan kita untuk mengasihi Yesus. Amanginang, sekali lagi, ikon haholongam mudo Tuhan di batam. Sien nasa gugum do, sien nasa teatem do, sien nasa pikiranmu. Maka Roh Tuhanlah yang mengajarkan kita dan menuntun kita untuk menunjukkan kasih kita kepada Tuhan Yesus dalam kehidupan keseharian kita. Asambolo diulah hopiak kana dinggan hobbar tuha porsiommu. Ingok madang alani gugumi. Dangalani parbino tuamu sendiri. Dangalani pangatusiommu. Alai alana dilabung mido toddi toddini tuhani ala rapokodo toddini porbadiai. Ubahen na margogo ho. Patupak kana denggan tuakka hobbar jabu. Tuakka na bogos. Mangaleho na kapangurupion tuakka yang membutuhkan doh akka ulaun para sinirohaon na asing dobe. Amanginang, maka hendaklah senantiasa kita mengasihi Tuhan dalam kehidupan kita. Karena memang itulah tandanya bahwa Roh Tuhan bekerja dalam pribadi setiap orang yang percaya kepada Kristus Yesus. Dan yang keempat, amanginang, Roh Tuhan ya meneguhkan kita, menguatkan kita untuk melakukan firman Allah itu sendiri. Asamolo diulaho pihata di rebata di ngulum. Manginang ingok ma anggosian hadiriot tado ya dang tarulahu kita patihi.
Dangadong naripas mangulahoni. Ay molo taula sada patik, alay na sada nari hita mardo sala ni patihi. Dangadong labana. Ya manginangya, maka puji Tuhan selalu. Bapak Ibu Saudara-saudara, Roh Tuhan meneguhkan kita untuk senantiasa melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Maka di momen yang penuh sukacita ini, doa kita bersama mengenang Tuhan senantiasa menyertai hati pikiran kita melalui Roh-Nya, agar kita memahami segala sesuatu yang diinginkan Tuhan dalam kehidupan kita. Sehingga pun saat ini engkau ada masalah, ada pergumulan, ada kerinduan, ya, biarlah Roh Tuhan yang memberikan engkau kekuatan, membimbing kita, mengajari kita, dan meneguhkan kita untuk mengasihi Tuhan dan melakukan kehendak-Nya. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu amanginang saluhutna, ay martua duakan adu mangihon hatan ni debata, jala na piopsa. Di perbadiai dibatasi pardami mahamu gabi sundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ia soha surahan. Sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.